The World Champions Jersey, a symbol of cycling. The jersey that every rider dreams of wearing. Être champion du monde, porter le maillot pendant 12 mois, c'est extraordinaire. Ce maillot, il a traversé, on va dire, les âges, il n'a pas pris une ride. Rainbow, its nickname. It, however, only has 5 colors, while the rainbow has 7. C'est pas un maillot qui vous laisse tranquille. Una maglia di ferro e non una maglia leggera. The rainbow jersey. Blue, red, black, yellow and green. Like the 5 continents, like the 5 Olympic rings. Pour vous, personnellement, c'est de dire, il faut que je fasse plus parce que j'ai ce maillot sur le dos. Vous êtes reconnu partout, c'est une grande responsabilité parce que vous êtes à chaque course, vous êtes l'homme à battre. Magari la gente ti sta lontano, dice arriva la campionessa del mondo, è un po' stupiti, ma io volevo dire sì, ma io sono Giorgia, cioè. Et puis il faut l'honorer ce maillot parce que c'est pas parce qu'on l'a sur le dos qu'on doit se dire oh c'est moi le plus beau, c'est moi le plus fort, non. C'est un maillot qui se respecte. T'as toujours envie de le faire briller, t'as pas envie d'être moins bien. To put on the jersey, I think that's something special. Like, other sports don't get that. You get a medal presented to you, but in cycling, you really have to pull that jersey on, zip it up, and it's a special moment to know that it's yours for the next year. It stays special, because now it's my second year, but every time you see the jersey, it's just in cycling, it's a beautiful jersey to be able to wear it. Tous les matins, on n'a pas le même maillot que les autres, c'est tout. Les contrats d'après Tour de France, d'après Championnat du monde, mes contrats ont augmenté. C'est quand même intéressant. Je pense que j'étais un peu trop gentil, j'ai accepté un peu trop d'obligations. Du coup, je me suis peut-être un peu moins entraîné. Inconsciemment, vu que j'avais touché au plus haut, je me suis peut-être pas remis en question assez fort. Et qu'en attendez-vous que quelque part, vous leviez les bras avec le maillot de champion du monde? Gagner une course avec le maillot arc-en-ciel, c'est quelque chose que j'ai voulu vite réussir pour vraiment m'enlever cette pression-là de me dire il faut absolument gagner avec le maillot et on a forcément envie de gagner avec ce maillot. Je gagne Roubaix, je gagne Ancel. Je gagne le prologue du Tour de France, mais dans le Tour, on est obligé de prendre le maillot jaune, autrement, je l'aurais gardé tout du long. I can say only I'm very happy that I won Paris-Roubaix and Flanders with this jersey. Hein? J'ai gagné Paris-Roubaix avec le maillot de champion du monde sous les épaules, ça voulait dire quelque chose. Every training again, every day again, every race reminds you of the race on the World Championships, and at that day you were the strongest one. I loved wearing the rainbow jersey. Yeah, it's so recognizable and iconic in cycling, so it felt like an honor. It doesn't really feel like your jersey, it feels like you are kind of borrowing it for a year, and I enjoyed that. That rainbow jersey is the property of the same person for an entire year before eventually being conquered again or transformed into simple, discrete stripes. The rainbow, indeed, is eternal.